Molweni, nguSive lo. Namhlanje sizokwenza omnye umzekelo we-compound inequalities. Sifuna ukufumana u-x xa sino-negative 16 ungaphantsi okanye uyalingana no-3x udibanise u-5. U-3x udibanise u-5 ungaphantsi okanye uyalingana no-20. Zimbini iindlela zoyifumana le mpendulo. Singazama uyifumana singamtshintshanga umbuzo wethu, okanye singamohlula umbuzo wethu simenze ii-inequalities ezimbini. Masithabathe u-5 kuzo zonke iindawo esikwaziyo. Sizophela sishiyeka no-negative 21, u-3x no-15x. Singenza into enye nakwelaa cala, sizophela sifumana u-negative 21 ungaphantsi okanye uyalingana no-3x, kwaye u-3x ungaphantsi okanye uyalingana no-15. Singohlula zonke iindawo ngo-3, sizophela sifumana u-negative 7, u-x no-5 kweli icala. Ngaphayana sizofumana u-negative 7 ungaphantsi okanye uyalingana no-7, kwaye u-7 ungaphantsi okanye uyalingana no-5. Iimpendulo zethu ziyafana qha zibhalwe ngendlela engafaniyo. Masizobeni ke ngoku umgca manani. U-x angalingana no-negative 7 no-5. Loo nto ithetha uba sizobeka isangqa esivulekileyo kwa-negative 7 naku-5. Impendulo yethu ngamanani onke angaphakathi kuka-negative 7 no-5. Zamani amanani akumele uba ayangena namanani amabele uba akasebenzi, nibone uba impendulo yethu yiyo na. Enkosini.